Elo tutan ah kan ram political crisis pi hi kan zoh tikah kan inn le kan lo rawk, kan mipi an thi, aho paoh kan ram ah thil man zong siseh a zei vialte ka kip hi kan harsa i chanchia kan mipi caah cun kan chan a chia. Asinain dothlenak kaplen kan vun zoh tikah kan miphun caah cun chance ṭha bak si. Van ṭha. Kan mipi kan chanchia kan dothlenak caah cun kan miphun caah hi cun hihi chance ṭha van ṭha kan phan. Zei ruangah atu ka chim bantukin miphun dothlennak mipi dothlennak kan pi lengmang mi hi nihin caan a si. Aho hmanh nih ralkap uknak hi a duhmi kan um lai lo. Cu thleng khonak dingah nihin hi kan ni caah cu kan miphun caah cun van ṭha a si. Cu lawng si lo i dothlennak lamthluan hi Kawlram dothlennak zoh u si law tlangcung mi lawng te nih kan kah peng, kan thi peng. Kan tei kho maw? Kan duhmi kan tlamtling ter maw? Kan tlamtling ter kho lo. Nihin cu tlangcung mi lawng si loin rawn lei i Kawl kan unau hna Kawlram chungah miphun mipi tam bikmi hna nih hriam an vung i tlaih tikah anmah he kanmah he ṭha tein kan doh ti ahcun atu chan hi People Revolution hi cu kanmah caah chance ṭha tak Kawlram politic ah anashin timi ralkap uknak timi hi a um hrimhrim um ti hlah seh kan rak duh pengmi kan teinak lamthluan cu ni hin kan sining hi si hi nui u to hlan le kan timi hi si i cucaah cun kan mipi caah cu chanchia kan vanchia kan ti hmanh ah kan miphun caah cu van ṭha a si ti hi ka vun chim duh ka lawm. Si a ṭha tuk hringhran. Khaka zawn te ah khan tlawmpal te van in hal chih ning law na bia chimmi kha a van ṭha tuk i na bia chimmi a point kha kan mipi caah cun vanchiat a si sanatein atu bantuk kan miphun dothlennak caah cun atu hi chance ṭha a si na ti i mah khakha explanation thuk deuh tein mah te kha tawite nang kan van tuahpiak khawh chap ahcun ka duh ko. Zeidah van ṭhat timi te kha kan van ṭhatnak te kha. Kan nih mipi timi hi keimah ka hmuh ning a minung sawh. Miphun kan ti tikah hin a minung le a ram hi a sawh chih. Kawl holh in cun amyota kan timi le lumyo kan timi hi um le. Cu tikah miphun kan ti tikah hin ram ngei lomi miphun kan si lo. Ram a ngeimi kan si. Nihin ah dothlennak kan tuahmi hi miphun aiawh in miphun min bunh in Chin National Front kan ti. A mipi aiawh ti kha si lo. A miphun aiawh pi in a miphun cu zeitluk dah a kau? A ram he a minung he huap chimi si tikah hi chance te hi miphun aiawh in dothlennak a tuahmi kan si tikah miphun aiawh in kan tei lai. A zei vialte hi miphun aiawh in kan ti. Pakhat te kannih NCA sign kan thut i ma Kawlralkap he kan i chawn deuh kha keimah he security sector ah aa telmi kan si tikah annih nih a kan timi cu nannih CNF cu hriam thazang zong nan ngei lo i nan hawl kho tuk a kan ti lio ah ka timi cu nihin ah CNF aiawh in ka ra lo, miphun aiawh in a rami ka si. Cucu miphun kan na kan nehsawhnak a si ka rak ti bah. Cucaah nihin dothlennak kan tuahmi hi miphun aiawh in a si tikah kan miphun min in kan tei lai. Kan tla ahcun kan miphun min in kan tla lai. Cucaah cun atu miphun kan tinak kan miphun caah cu nihin ni thleng khawhnak ding caah tiin chance ṭha a si ka ti duhnak a si mu. Ka lawm.